Ka Dorbar Chnong Panaliar Jowai hapoh i yakhmat u Waheh Chnong u Rikoma Arkiut Laloo, u General Secretary u Marryngkat Syngkon deilang ki EC Chnong, ynne ka sngi da lai yachem kiwa ka Dr. E Chulet, Medical Superintendent Officer yong ka MCH Hospital, wa em ha Panaliar Jowai neibynta wow pynkynmoo hajrong i thung kreh hapoh kani ka hospital kawa da em i thoh nadooh nachwa, wa ya ki kreh namo ki post wa khian wa nai iwa ye u thung hi da kani ka hospital, ne ka chnat yong i chait i khiah toh u pynyoh chwa ya ki khon ka chnong, neibhah boon ki khon ka chnong kiwa emkaam yei khih i khan. Ha o sñiawthooh hi wa ha ka district hi waroh kawi, em ka District Selection Committee kawa toh u pait neibynta i thung kam thung jam, wei ym em hok i yi yi wow batai ya kitu kiwa wan kreh deiwa pass ya ka DSC exam. Tangwa neibynta ki kreh wa khian kiwa ye u thung hi da kani ka hospital, toh u pait na thung chwa da ki khon ka chnong, da ong u Waheh Chnong. Da ong u wa i daw wa lai pynkynmoo ki ynne ka sngi leh toh wa da yoh khubor kiwa em ki post wa lait, wei da em leh i pyrchang thung sop sop. Wei kopsar ka Medical Superintendent Officer wa katni, ym pu em tip ko wa da em i thoh nadooh nachwa. U Rikoma ong u wa sñiawdiaw leh u tip na ka Medical Superintendent Officer ka MCH, wa em leh ki seiñ bhalang wa wan cha ka wow pynbor yei thung kreh. Hei yatoh wa ini ong u, kamwa ka Panaliar hi nadooh nachwa hadooh katni, yeiñ ko ha ka yurim, wym e lad ya kiwon kiwon ki bru samen ne ki jait seiñ, wow wan luchia hapoh ka chnong ka thaw ne leh kiwon kiwon ki kam hapoh u pud u ang, khlem i tip ka dorbar chnong, lada toh ki chnat sorkar ne ki seiñ bhalang, kani ka rai dang neh ko hadooh katni. Wei khnang yow lait na iwon iwon i thut na sñiawthooh bakla ha wa mih chakhmat, neibynta i bha i miat u paidbah hapoh u pud u ang ka chnong Panaliar, kyntu wow pyntip cha ka dorbar chnong wei ka chnong daw e bor ka ya ki, wow leh ya kawon kawon ka kam neibynta i bha i miat yong ka imlang sahlang. Neitæ hei yatoh kiwa boon ki mat wa dang emkaam hapoh ka chnong lyngba ka chnat i chait i khiah, ong u daw bood dien ki deiwa yachem wa u MLA ka thaiñ yow pynkynmoo ya ki kamwa dang sahteiñ. Ka mat wa ar won i lai yachem ki ynne ka sngi toh hajrong i thlep ya i khon boo wa da khlad hapoh kpoh ka manbei i wym pu em dap bnai, neibhah wa jngai chnong ko da e lad wow thlep hapchem kani ka hospital. Kamtæ ka chnong da e yumut ko wym toh de u e lad kamni, tangwa booh noh da ki aiñ ki kyndon ya ki manbei ne ki manyung wa takhooh kam ini i jia, toh u rah ki cha ki chnong ki thaw ne i thaw yong ki hi. Tæ nyngkong sñiaw burom ya waroh ki executive members, general secretary yong ka chnong kiwa da yabood lang chirup wa waheh chnong, hei wow lai chem iwa ka MS yong kani ka MCH. Sñiaw burom leh ya ka MS wa da pdiang ka i. Wa neiliang ka chnong, lai li pynsñiaw i hajrong ki report kiwa boon wa yoh i na ki khon yong ka chnong. Hei toh wa i pynlai pynwan ya kani ka MCH wa khmat dooh. Kawi ka nyngkong kawa ka chnong hi da booh ka ka jingkyrpad cha ka sorkar lyngba kani ka MCH hi, kawa nadooh ki por ki nachwa da em hi ki jingthoh leh hei yatoh wa i thung kam thung jam hapoh kani ka MCH, kamwa man katni toh tip iwa em ki kam ki jam kiwa lait, kiwa man ki bynta kiwa khian kiwa ye u thung na kani ka hospital ne ki department kiwa i na ka chnong toh da dawa iwa toh wa la kamon kamon toh u yoh ki khon ka chnong. Hynrei kamwa man katni toh tip iwa toh da em ka thung sop sop siap siap. Tæ hadien na ki por ki nachwa nadooh u MS u rim da wan yachem i da kular wa toh wa u leh ya ini. Hynrei manda poi ha kani ka MS wa thymme tæ tip ya ini. Tæ wan i toh kawi toh ka daw ba neibynta kata kawi ka bynta wan yachem i chirup wa ka. Tæ kawi kawa ar kawa tip iwa em ka jingyaleh habra ka yong ki hei wow tlep ya i khon boo iwa khlad yong kawi ka dkhar kawa em hapoh kani ka, kawa kha hapoh kani ka hospital. Tæ yoh i ka report kawa tikna, wan i leh hei yatoh wa katæ, hei wow u chim i ya ka jingtip kawa tikna na ka doctors. Tæ da yoh i ka jingtip kawa tikna na ka doctors hei yatoh wa itai i khon boo. Tæ da man hi ko kawa hun hi na liang ka chnong leh ymtoh wa ong iwa pyrchah i tæ, hynrei i ki ka suggestion kawa ymtoh de u leh ki kamni neini chakhmat. Yow man hi ko ka kam kawa ym hoi pyntngit i ya ka rymaw kawa i toh da khaiñ i kyrpang i hadooh katta kattæ. Hei wa kiwon kiwon kiwa lada em kam kita ki jingjia kiwa neini chakhmat leh wa ki doctors lyngba kani ka MCH, lyngba ka MS ki yong ki u booh i ki ki aiñ ki kyndon kiwa kini kiwa jia hi na ka manbei ko jia lane na ka yung ka sem ko jia, ymtoh u tlep ki ki cheini, toh u rah ki ki cha i thaw bha yong ki. Tæ hei toh wa kini ki thung kam thung jam da kular hi ka MS wa kat wa ye wa lah toh u chim khia ka yong ka chnong iwa dang ye ka hapoh i bor yong ka, hynrei wym ye ka hapoh i bor yong ka, tæ ym ye u ong iwon iwon leh i na liang ka chnong i em i da kawi tuan ka luti, wow lai luti hei toh ini. Iwi hi iwa pynsñiaw ka MS iwa sñiawsih wa Ong ko wa wan wa re kini ki pressure group, ki seiñ bhalang, kiwa lali ki pynbor ya ka yow leh ya ki kam kiwa boon jait hei toh i thung kam thung jam. Kani pynsñiaw ya ka lyngba kani ka media hi, lyngba ki yow tip lang hi waroh wa ka chnong Panaliar hi nadooh nachwa hadooh katni, yeiñ ka ka jooh donhi ka rai kawa ym e laad ko ya kiwon kiwon ki bru samen, kiwon kiwon ki seiñ niam lane kiwon kiwon ki seiñ samen lane kiwon kiwon ki seiñ bhalang wa wan interfere ki hapoh ka chnong ka thaw yong i, yei bynta i kam iwa ka chnong yong i la heiwon heiwon i bynta leh. Wat ki department sorkar wa phær wa phær leh, i neiliang ka chnong jooh khang pyrchah i leh u leh ki iwon iwon i kam lada ym em jingtip ka chnong. Tæ katwa kamtæ i booh i ka jingkyntu ya waroh hi yow tip ki yeini. Ym ong wa toh wa ki seiñ bhalang lane kiwon kiwon ym ye ki u leh ya itæ i kam iwa ki i kamram yong kiwa da booh ki hakhmat wow lai neibynta i jingbha, i leh u dam hoi, tangwa ka chnong toh u tip ka hakhmat. Ka chnong hapoh u pud u sam yong ka em ka ka bor kawa ha khlieh dooh, kawa ka ym pdiang ko ya iwon iwon i wow leh kiwi tawon kiwa wan hapoh u pud u sam yong ka dei khlem jingtip yong ka. Tæ khnang wa yow lait na kawon kawon ka jingwit jingthut, ka jingyasñiawthooh bakla chirup lang wa kiwi tawon mih chakhmat deiwa u leh iwon iwon i kam neibynta i kamwa bha yong u paidbah. Mih chakhmat deiwa ka chnong leh u tip lang ko, u e ka chnong i bor ya phi yow leh phi ya kiwon iwon i kam neibynta iwa bha ha ka imlang ka sahlang. Tæ neiliang yong i toh kata donhi ka jingpynsñiaw, yow sñiaw lang ki paralok parajor hi lyngba kani ka channel ko, kani ka media ko da pynsñiaw i. Tæ yooluti o ya ka jingyakrehlang hi waroh kawi, heiwa ka chnong hi leh em hi i jingdawa yong ka iwa boon neibynta ka heiyatoh wa ka health department. Yow phi heiyatoh wa i thung kam thung jam. Neibhah tip iwa toh wa ha ka district hi waroh kawi em kani ka selection committee kawa ym ye i u ong u yaklam u interfere heiyatoh wa katæ. Kawa ki kam kiwa toh katkam ki i pass yong ki, katkam i khut yong ka DSC, kita toh ka chnong kam ong kiwon iwon leh. Hynrei kiwon kiwon ki kam kiwa dang ye u thung hapoh kani ka hostel, kam ki kynja ki grade 4 ne ki wages, kiwon kiwon ki hapoh kani ka hostel, em kam toh u tipmit chwa ki ka chnong. Khnang wa kiwon kiwon ki khon ka chnong kiwa dooh kam dooh jam leh yow ye u yarap ya ki. Yow phi heiyatoh wa itæ i khon boo, kamwa ong ym pu em man i khon. Wa dang man, dang bai kam chi i ong i dang i khon lor, wa dang duk da ki bnai, dang ym pu em u pura bnai, ym pu em tang 2 bnai 3 bnai. Hynrei dang man kam i snam, i mulu mala he. Tæ itæ toh tlep ki cha kini ki bynta yong kani ka compound, yong kani ka MCH. Tæ manda yoh ya itæ jingtip, tæ wan thooh jingtip ya ka, hynrei da pynsñiaw ko wa toh kitæ toh man ki dkhar ko na jngai bha chnong, wym ye ko u leh itæ iwon iwon leh. Tæ da chah ki u leh ki itæ i jingemkam yong ki. Tæ hajrong kata tæ mut i ban jur wan i na ka chnong wa toh ymtoh de u leh ki kamni.